se coloca la mano así, estos dedos juntos. Y el golpe abierto se golpea de esta manera, con esta parte de la mano. Y rebotando para que el sonido salga. Está el golpe tapado o pegado, que es este, que se queda la mano pegada al parche. O sea, sonido abierto, sonido pegado. Sonido abierto, sonido pegado. En este tambor se utiliza el principal golpe que se llama martillo. Martillo. Que se da con este dedo, pero es muy incómodo tocar con el dedo así. Por lo tanto, se pone la mano de esta manera y ligeramente este dedo se baja un poco para poder lograr el sonido del martillo. Otro sonido en este tambor es este sonido abierto, que se hace igualmente cuando se hace el de la hembra. El martillo, como ustedes pueden ver, se ayuda con la mano izquierda, o sea, se apaga y luego con la mano izquierda vienen los golpes secundarios o los golpes de relleno que no tienen nada de secundario porque son muy importantes en la conformación del ritmo general. Estos golpes de la mano izquierda se hacen con esta parte del pulgar y con la yema de los dedos de la mano izquierda. Hay que practicar bastante con esta mano para lograr un mejor sonido.